Цӕгат Кавказы ӕфсӕддон центры курсанттӕ архайдзысты фарӕстӕм майы Уӕлахизы боны парады. Ӕфсӕддон центр байгом ис 2010 азы нӕ республикӕйы паддзахадон университеты бындурыл. Цӕттӕ дзы кӕнынц сержанттӕ ӕмӕ салдӕттӕ дыууӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ – хайады командыгӕнӕг ӕмӕ хистӕр ӕхсӕг. Мысӕн мадзӕлтты рӕстӕг ма сараздзысты вахта памяти. 2009 Дыууын фарстӕм апрелӕй фӕстӕмӕ та университеты кӕрты кадджын лӕуд кӕндзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты йӕ цард чи нӕ бавгъау кодта, уыдоны номыл. Ӕдӕппӕтӕй Сырх Армийы рӕнхъытӕм университетӕй фӕсидтысты 600 адӕймагмӕ. Уыдонӕй сӕдӕйы фылдӕр сӕ фыдыуӕзӕгмӕ нал сыздӕхтысты. Ӕдӕппӕтӕй та Уӕлахизы парады архайдзӕн 1000 ӕфсӕддоны ӕмӕ 30 хӕстон техникӕйы иуӕджы. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕфсӕддон центр сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты разамынд ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хъӕппӕрисӕй. Уынаффӕ та йын рахаста Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрад. Цӕгат Кавказы нӕ республикӕ у фыццаг ахӕм центр кӕм фӕзынд, уый. Ӕрвылаз дзы исынц 90 студенты. Алы курсы фӕстӕ дӕр уыдон фӕархайынц ахуыргӕнӕн ӕмбырдты. Уым бакусынц сӕ практикон зонындзинӕдтӕ ӕмӕ арӕхстдзинадыл. Практикӕйы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ та сын раттынц ӕфсӕддон билет. Документы руаджы сӕ ӕфсадмӕ службӕ кӕнынмӕ нал ахонынц.